Hello so pite ho tunia jong gulu tu sim ngei ta en sei do hin MONGCHE LOUTE THUSIM ti ten sei ti masang lai pe hin nunga khat le golang khat hi ti hin an ke ngai le honin aki holim lion chu hlomi khan ana ngai lin hlomi pan golang pa so analhim I mu in hiti chun ana thozo da pon hi jingka ong hi phanin ado munu jong chu gamla chon hong ta ne le adom pa amu zo te poni hi cham khat zoven hiti ja hol phanin amu lo phanin hlomi chun nga nu chu amanin hiti chun anowin angi in ki chep na na in achai na in hlomi chun nga nu chu amanin athanin apet ta na hi golang pa chu pha na chun ong khang tan sun ki ma ko na chun gammalan holin hila do manu na lang chu ain ve na hele golang pa chun athi hem se in hompi pa chun ni thum te atha dan he gial wa golang pa tha dan he lo ji chun golang pan chai na ai nangini ti nei tharam ti na chai in hlomi chu that ta na hi chi tu sim ya ko na hi in sei du tai tu sim hi athingin ngai pan tau te le dunia ai sei du che hi le golu tu sim ta san ho ani in atu sim che hi le MONGCHE LOUTE tu sim akitin atu sim chon ana lut pai taw hitin nidang lai masang lai hin hlomi le mihim chen khom lai hin anhat khom lai hin nitha zan ting le koi macha jinga chen ding awana ding ato ding koi macha ana sei ngai po ben hi aji chu jingting ichine ding isei le hlomi ho chun ichine ding mona chu ana chi masajiwa eina chan jiwa eina tha jing hi chitia chu gului malai ipile pute chun jingle chi ding abol ding ato ding ho hi khat cha cha ana sei ji po ben hi chi khang lai chun khosung khan hin nunga khat le golang khat an ki ngai hlonin kilung seta in an hlonin amani hi ki cheng thon dinga anule pa chun apasal te chu in cheng lo migen the an hi jedwa chu achanu chu to ki chen sa ding chu aphat sa him ta powin ila khat hi amani hin gu thima akyo thona jingle jingka ting mata a thol khom handing khona abunga chu MONGCHE chu galo hi tin chu ting le hin ki zam ta te ti a hi ani kinop to hona amani chu gu thim cha na khol hanin hi cha na khol han hi hlomi khanin anazal hitan golang pa chu hlomi pa chun ein lang chi pha na chun analhim tan adoya lim ham ke poi angi ham ke poi analhim tan golang pa chu jingka chun athobut mong ta poi jing kho chu hongwa ata na hi le nunga nu chun adonga pa to anikite bang chun abeng aki po in khona abung lang chu azon tan hi icha chot jing lai hin icha tam ti le MONGCHE phunga chun adonga pa hi lo hlomi khat pa chona to tan hi le nunga anu jong chun azam ji jong heta pon along thima chu chom khat ki umle adonga pa chu hung tan ti tia chu MONGCHE phung nga to pa hlomi pa kom lang chu ana zon tan hi chichun hlomi pan ahin sein an koin mata chi dinga ikyo hi lo ham ole I na ti he tham nong nang de du jingi ahin ti na hele nunga anu chon an len don buta chu he o tu jan chu I ka ti ham ka I mut thei lo cho kong ge jab hi na lung hang thim ham itia galam atin hele am e wa chu nume nu chu ki chama ma jeng he itia se pha na chun hlomi pa chun ipi ki lung hang de ding ham mo a ka hin dai in hi bowi lung hang hi in ke MONGCHE chung phunga kal do eng ting MONGCHE chu galoving ka ting nangman nana lo ding hi tin MONGCHE chunga chu hlomi pa chu akal tan hi hlomi pa jong chun MONGCHE chu alu loi jen
asep haloi jin hi nunga anu zong chun adonga pa nga to ko min abenga chun alo in adim ting le abolhan atha in alo kijin hi le abeng chu izat alo dim wanga chun anabu jingjingin hi wanga chu adonga pa chu la hongdi te pon hi hlomi pa long chun hongki gel tan iti jingpia pa na kilota atu chan ya beng khat zong dim nai lo na zo na se hinti dim lom tan te atin thing chunga kon chun ongkum la tan hlomi pa hongkum la pha chun nga anu cha ki chabe se jingin aki thing jing tan hi hlomi pa long chu avengam ta pon chu pha chun hlomi pa chun ama original humpi hongki so tan nga anu cho heta pon nga anu cha hin that tan ami thi kholna songbu sunga chun asong kula aga koi tan hi chu pha chun chom khat zoin adoma pa chu hlomi pan ahlimji chun atho zo ta pon nisa so zo sun lang pe hin ahong tho do in aman jong adomanu in lama chun a chen anu ga do le anu jong chun MONGCHE LOUTE ka chi ding hi tin jingpi mata chun beng khat aki poin achi do ta me atin hele ele heno koi to chi ham tu chan ya huilanga iti ham ne lo ham atile ama anu jong chun alung dong le ta na hi golang pa long chun alung agel gyarin a hi le hi chalai thu an ki sei ho chu ain gel do in ki ve ve le hi chi hlomi ho hi ta be ta tin ama jong inglanga gang chalin aga chen achem jam phat te na ki nol hi min khona abung mong phung lang chu aga zun ta na hi mong phung chu aga thun le mong phung no ye chen mong che an ki sung dim se chunin an ki bulhain hi aman jong abet le mun khana chun adomanu thi chu an ve deng dungin aman jong tisan vat na nung chu azui zuni hi le songbu sung khat ne hen anai zuilu ta na hi songbu ti chu cave ti tauti hlomi pa chun ami tha ho chu agol golin anrup sa ji na hi hija chu golang pa long chun lungthim a bolin ama jong chu pon khat hin amalama aki zirin aki dungbu in achem jam to aki khamin adomanu ban ta chun alum ta na hi pha chom khat zowin hlomi pa hong lung tan hlomi pa chun ami tha ho chu aban banin hitin en simin hi hi chi hi lo alo ko na ka tha hi chi hi atui khai na ka tha hi chi hi athing po na ka tha hi chi hi among chalon a ka tha atin hi twa nga anu chomong chalona tha hin hi tia ain chen aban ban en sim ni le golang pa cho atha na ding mun heji ta pon hi chi pa hi hoya ka tha hi te demo tin avel velin asim pakinin iti asim wang golang pa cho atha na ding mun cho agyal do them him pon hi hlomi pa cho alung tong le tan atowin akun jam zumin hi le hi chi pe ta chun golang pa cho hong tho do in na chapaga la ke hoya nei tha ham ta chapa ka hi atin hlomi pa cho alol ahin ban tan na chem jama hlomi pa lu chang le adong manu lu chang chu in lama ahin ki po in adong manu te na chun achin ain mai wa cho alung phe wa cho hlomi pa lu chang cho sep la in achanu luong cha vet sen hiwin cha dei lo te naw dei lo te atin ain sung wa chu aga sep lu tan hi chizowin golang pa chu thlas se te in ongkin ung le tan hi tusima ko na tusim chu hi chan chon ki chai tan tusima ko na moral atusim ne evet sa naw ikhil the ri pham ti le masang lai pi le pu te hon thu hi mantam hin azi omji na hi tusim chi dung ju ya hi e ho jong en hil ju hin atusima jong hi kan sima ko na jong ne heta ben kan sia ko ne heta ben tu lai khanga hi amiti ki khan to na le machal na atam chana mi e o ding e sunim ding chuting le chutia yang khan ding tam ta an umjing hi ija hi social media hi hen iman dan hi ivet le Facebook hi hen Instagram hi hen WhatsApp status hi hen imizo si a hi atam jo ai khang tha te ho hin
iboni now hello le chi le vale now itil bol zo seo hi status dung hi in mi zo se het dingin ita lang nom jivin alang khana to social media mandan ithep lo wa hile tu lai wa noi le set tu so long iza jivin he jivin mi stalker ho jong ana chang li jivin hitia he nu mei ho mel cheta in ana that jivi ti chu imovin hija chu ito ding itham ding ibol di ho hi bol puti status upload puti ki ti hi pon pu pa ten in hil naw banga chu ana chi pi banga chu them khat ki ven jing ding ito ding tham ding ho hi jinga ding hi social media man dan thi wa hi cho hi ki kang se duty hi kain het sa hi thusim achai ne ke ya ni ngai pi un na chung chi un ka ki pa in sun tin chi bai jan tin mang pha